las mujeres salieron a la noche y buscaron el hilo del rocío, pero solo hallaron las pisadas de sus insomnes amados muertos. El hilo de la papa hallaron y más tarde el hilo de las hojas del maizal, el hilo de la piedra de moler y el zumbido de unas grises mariposas que aletearon en la pobre luz de sus viejas nubladas pupilas. Las ovejas huyeron, quizás donde, los zorzales quizás en qué silencio, los niños habitaban los disparos en quién sabe qué esconderijo de las blancas montañas distantes, donde hallar el hilo de la luna, el hilo de las aguas prometidas. Solo harapos de nombres y de voces, pedazos de camisas enterradas, botones de plástico y de níquel, retazos de chalecos y bufandas. Las ropas encharcadas de la muerte, uniéndose a la tierra, a la neblina soltando los tintes, las costuras, el tibio algodón de la sábana. El amor de las mujeres era oscuro, un susurro chocando contra piedras, un arroyo regresando a su origen y a las fibras de árboles remotos. Esto es todo lo que hay en nuestra casa: una aguja, una lámpara, un telar, una mesa de madera bruta y unos platos de aluminio rotos. Las mujeres se agotaron en el sueño, cosiendo y descosiendo sus visiones, tejiendo punto a punto un frágil sol para el yerto corazón del universo, tejiendo punto a punto un frágil sol para el yerto corazón del universo.